O zaman hadi o tarafa devam. Evet, vahşi bir çiçek buldu arkadaşlar Ediz Çetintaş. Bunu etkisiz hale getirdikten sonra ormanda yürümeye devam ediyoruz. Evet, en tehlikeli bölgeye geldik arkadaşlar. Gelmedik baba da. Ama şu an bak çalılar Ediz'e saldırdı gördüğünüz gibi. Şimdi onları sopasıyla etkisiz hale getiriyor. Gel baba gel. Bana da yol açtı. Şimdi ben de buradan rahatça geçebileceğim galiba. Evet, beni kurtardı şu anda vahşi çalılardan. Arkadaşlar bunları dokunmayın. Zehirli olabilir. Evet bunlar değerli sarım baba. Sadece sapına dokunabilir. Gel. Nereden devam etti? Gel şurada. Gördüğünüz gibi Ediz'e vahşi bir şey saldırdı şu anda. Onları sopasıyla etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Allah, işte bir ağacın saldırısına uğradı. İnanılmaz. Ağacın saldırısına uğradı. Şu anda ağaçla savaştı ve kazandı. Devam ediyoruz yolumuza. Gördüğünüz gibi değişik şeyler yapıyor. Şimdi parmağı sıkışacak diye çok korkuyoruz. İşte bir vahşi ağaç daha. Baba, Bu ağacı da yeniyor. baba bunlar ne deniyormuş söyleyeyim mi? Ceviz. Yok buna kemik ağacı diyorlar. Kemik ağacı. Çünkü kemik var. Çok enteresan. Evet. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Evet, bir ağaç çatışması daha yaşadık. Koş koş. Ama arada konuş, bir şeyler söyle. Kayıttayız şu an. Tamam mı? Hala da bak. Ama Şurada bir şeyler var. baba bekle. Hadi devam. Arkadaşlar biz buraya çok zor geldik. Çok uzak yani burası. Bu bizim evimiz değil. Evet, çok uzaklaştık. Şuradan geri dönmemiz lazım. Artık korkuyorum ben. Devam. Ama orada vahşi bir hayvan çıkabilir. Bak. Sopayı görüyor musun? Olsun, ben çok korkuyorum. Gel. Şu an çok korkuyorum. Şuradan geri dönelim. Hadi gel devam. Bak şurada kırmızı bitkiler var, onlara bakalım. Hadi gel. Devam. Hayır, o kadar gidemem. Birazcık daha. Çok az daha gidebilirim. O da senin güzel hatırın için. Şuraya gidelim mi? Evet, buralarda bak köpekler olabilir Ediz. Tarlayı uğurladıktan sonra geri dönebiliriz. Tarlayı. Bak şurada bir tane vahşi bir hayvan var. Gel. Gel. Ediz gel. Atma sopayı. Allah, kaç. Koş. Kamerayı ver. Allah. Baba koş.
Aslan geliyor hatta. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Kaçmamız gerekiyor. At. Yine köpek. Tamam videoyu ver. Kötü çekme. Ver ben seni çekeyim. Tamam. Koş. Baba koşsana, kaplan geliyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonunda bu kadardı. Videoyu izlemek için sağ tuşa tıklayın. Bay bay.